Амар сайн, хүндэтэ телехарагшад! «Сагай һүрдэ» дамжуулга таанарай анхаралда. Студи соо Аягма Даржиева. Мүнөөдэрэй дамжуулгада. Хабар боложо, галай аюулһаа һэргээглэхэ болзор бууба. Түймэртэй тэмсэдэг эмхинүүдые хинан шалгаха зорилготой харалган мүнөөдэр үнгэрөө. Гоё һайхан хубсаһа урлаха, хуушан гуталнуудые заһаха. КБО-гой ажалшадай мэргэжэлтэһээ эндэр уяртаба. Оюун бэлигээ Ага нютагта. Мүнөөдэр Агын аймагай һургуулинуудай һурагшад талаан бэлигээ тайзан дээрэ харуулба. Эдэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Галай аюулһаа һэргээлэмжын 2017 оной хаһада Агын тойрогто хэр бэлэн гээшэб? Мүнөөдэр тусхай эмхинүүдые хинан шалгаха зорилготой харалган Дулдаргада, Амитхашада, Могойтодо үнгэрөө. Дулдарга һууринда түймэр сараха үүргэ бэелүүлдэг гүрэнэй албануудай, ойн ажахынхидай болон хүдөө нютагуудай һайн дуранай дружинануудай хангалта тусхай комисси ябажа хараа юм. Тэрэнэй дүнгөөр Табтаанайн түймэр сарагшад илажа, кубогто хүртөө. Тодорхойгоор Хандажаб Будаева. Үглөөнэй 10 сагта Дулдарга һууринай стадион дээрэ түймэр унтараадаг албанай, хүдөө тосхонуудай мэдэлэй 01 тэмдэгтэй автомашинанууд татагдажа, хажуудань байгаалиин осолтой тэмсэхэ хэрэгтэ хэрэглэгдэхэ хэрсэлнүүд дэлгээгдэнхэй байгаа. Агын Буряадай тойрогой захиргаанай хүтэлбэрилэгшэ Бата Доржиев, Забайкалиин хизаараар гал түймэртэй тэмсэхэ үүргэ бэелүүлдэг департаментын хүтэлбэрилэгшэ Фёдор Кургузкин түрүүтэй комиссиин гэшүүд һайн дуранай дружинануудай бэлэдхэл хинамжалан шалгаа. Түрүүлэн тэдэнэр Алхана гэһэн үндэһэн сэсэрлигэй бэлэдхэл хараһан байна. Мүнөөдэр дээрэ хадаа Алхана парк гал түймэр тогтоолгын юугээр бэлэн байхадаа 30 гаран техникэтэй байнабди. Бүхы инспекторнууднай хашагһаа хуу тарилгаа байна. ГСМ-най хуу бэлэн, техникэмнай хуу бэлэн. Тиигээд мүнөөдэр дээрэ гал түймэргүй байяал даа гэжэ хэлэхэ байна. Эндэ онсо тэмдэглэхэ зүйл гэхэдэ, хүдөө тосхон бүхэн энэ харюусалгатай хаһые ехэ һайн бэлэдхэлтэй угтажа байна. Хабар намартаа ойн ба талын түймэр аһахадаа ехэнхидээ хүнэй гэмээр болодог гэжэ бултанда мэдээжэ. Тиимэһээ байгаалиин харша ябадал хэгшэдые элирүүлхэ хэрэг полициин албанда даалгагдана. Агын тойрогой захиргаанай хүтэлбэрилэгшэ Бата Доржиевай тэмдэглэһэнэй ёһоор, мүнөө жэл ойн ба талын түймэр унтараалганда хабаадагшадта багаханшье хэмжээнэй мүнгэн дэмжэлтэ үзүүлэгдэхэ байна. Дулдаргын районой аймаг хадаа модотой газартай ха юм даа. Тиихэдээ энэ добровольно пожарный дружинанууд хадаа Дулдаргын муниципальный образовани ехэ һайн бэлдээ байна, национальный парк бэлдээ байна, специализированный пожарный части, Зүдхэлиин пожарный часть ерээ байна. Энэ бултые харуулаа байнабди, но энэ тэрэ асуудал байгаа юм ааб даа, но тэрэниие саашадаа бодохол даа. Хандажаб Будаева, «Сагай һүрдэ». Агын аймагай түймэр сарагшад галай аюултай тэмсэхэ хэр бэлэн бэ гэжэ Амитхаша һууринда үнгэрһэн харалган дээрэ элирбэ. Түймэртэй тэмсэхэ шэнэ онол аргануудые хэрэглэжэ, гал унтарааха ажалаа улам шанартай болгохо гэһэн зорилгонуудые Хойто Агын түймэртэй тэмсэдэг һайн дуранай дружинанхид мүнөө жэл табинхай. Сэсэг Сономова үргэлжэлүүлнэ. Солбон Балдан Дугарович Юмов Хойто Ага дээрэ һайн дуранай дружина байгуулагдаһан сагһаа хойшо эндэ ажаллана. Мүнөө дээрээ хэдэн жэлэй туршада залуушуулаа ударидан ябана. Хойто Ага нютаг ой модон соо газартай гэжэ мэдээжэ, тиимэһэн тула урда жэлнүүдтэ ехэл һүрөөтэй сагууд болоо һэн. Нютагай дружина долоон хүнһөө бүридэнэ. Харин тэдээндэ эмхи бүхэнэй түлөөлэгшэд туһалдаг заншалтай. Түймэрэй болоо һаань, тэрэ дороо гараха бэлэн байдаг. Энэ удаа Хойто Агынхид шэнэ хэрэгсэл бүтээжэ, мүнөөдэрэй харалганда дурадхаа. Тэрэнь торфяной ствол гээд нэрлэгдэнэ. Дружинанхид өөһэдынгөө хүсөөр энэ хэрэгсэл бүтээжэ, мүнөө хабартаа зундаа туршажа үзэхэ. Подземный торфяной пожар болодог гэжэ, но газар шададаг гэжэ хөөрэлдэнэ гээшэ. Тиихэдэнь тэрэ газар шададаг юунэй юун дээрэ мүн иимэ ранец юухэйгөөр сасахада мүн болодоггүй. Тиихэдэнь лэ иимэ юумэ мүнөө зохёоһомди. Энээниитнай тэрэ аһажа байһан газар руу доошонь хээд хэхэдэ, энэ мотопомпа юухэйгөөр, аарса юухэн соо тэрэ юуень хэжэ ерээд лэ, мотопомпоороо хашаагаад лэ, энээниие под давлением, энээниие яахадамнай тэрэ газар доорхи юуе унтаргаадаг лэ юм энэ зохёолди даа. Будем надеяться, что торфяной газарай пожар болохогүй. Тиихэдэнь хэрэгсэлгүй һаань. Но ганса энээниитнай газарайшье бэшэ, үбһэ юухэниишье тэрэ юу руу унтаргааха барихада болохо юм даа. Харалганда Агын аймагай нютаг бүхэнэй түлөөлэгшэд эдэбхитэй хабаадаа. Мүнөө жэлэй эрилтээр хэдэн хубилалтанууд оруулагдаһан байна. Тэрэнэй нэгэниинь гэхэдэ, дружинын гэшүүн бүхэнэй өөрын хэрэгсэлнүүд тусхай туулмаг соо хэгдэхэ. Шэнэ плакат болон аншлагууд бүтээґдэхэ байгаа. Гадна гал унтараадаг хэрэгсэлнүүд, хүрзэ, тармуурнууд булта чехолтой байха. Тэдэ бүгэдыень сугларагшад бүтээхэ гэжэ оролдоо. Түрүүшүүлэй тоодо Хойто Агынхид, Хүнхэр нютагайхид гээд тоологдоно. Хүдөө ажахынууд 10 хуби үнэгүйгөөр техникэ болон хүдөө ажахын хэрэгсэлнүүдые абаха аргатай болобо. Үбэр Байгалай хизаарай хүдөө ажахын яаман, комбайновый завод, Ростсельмаш гэһэн эмхитэй тусхай хэлсээ баталаа. Энэ хэлсээгээр нёдондо жэл хизаарай «Комсомолец» эмхи 11 шэнэ комбайнуудые худалдажа абаа һэн. Комбайн бүхэниинь 10 хуби үнэгүйгөөр абтагдаа. Тэрэл хэлсээ мүнөө жэлдэ үргэлжэлжэ, хизаарай ажахынууд болон хүдөө һалбариин эмхинүүд техникэеэ шэнэлхэ аргатай. «Ростсельмаш» эмхи комбайнуудһаа гадна самоходно-косилка узелнүүдые, таряа хуряалгада хабаададаг СК-5, «Нива», «Вектор», «Акрос» ба «Торум» гэһэн тусхай трактор техникын бусад хэрэгсэлнүүдые бүтээжэ худалдана. Нэмэжэ хэлэхэдэ, 1432 номертой Россиин хуули захиралтаар заводто техникэеэ наймаалһанайнь түлөө гүрэнэй бюджедһээ үшөө 20 хуби бусаагдаха ёһотой. Тиимэһээн тула хүдөө ажахынхид бүхыдөө 30 хуби үнэгүйгөөр техникэ абаха аргатай болоно гээд хизаарай хүдөө ажахын министерство тодорхойлно. Үхибүүдэй «Ялас гэмэ» наадан тайзан дээрэ. Оюун бэлигэй «Ага нютагтаа» гэһэн хоёр жэлэй нэгэ удаа үнгэрдэг уран һайханай наадан мүнөө жэл Агын тойрогой байгуулагдаһаар 80 жэлэй ойдо зорюулагдаа. Агын аймагай һурагшад мүнөөдэр тосхоной тайзан дээрэ наадаяа харуулаа. Согто-Хангилайхид уран һайханай фестиваль нээжэ, анха түрүүшын наада харуулаа. Харгама һайхан хубсаһанууд, талаан бэлигтэй үхибүүд үнэхөөрөө һүрөөтэй гоё концерт дэлгээ. Энэ һургуулиин һурагша Санжита Баирова алишье талаар бэлигтэй басаган. Тиимэһээ хубсаһаяа һэлгүүлжэ үрдеэд лэ, дахяад лэ тайзан дээрэ гарана. Һарын турша соо энэ бүхы 11 концертный номер бэлдэжэ, энэ эндэ бүхы үхибүүдэй эжы абанар, һургуулиин багшанар ба хореографууд, дуу хүгжэмэй багша Бэлигма Цыденовна нүлөө оруулжа, энэ оюун бэлигэй «Ага нютагтаа» гэжэ хоёр жэлэй нэгэ дахин болодог фестивальда олигойхёор оролдожо бэлдээ болонобди. Мүнөөдэр Агын соёлой байшан соо дуу хатар зэдэржэ, хүхюун зугаатай үдэр болобо. Хүдөөгэй һургуулинуудаар хэды һурагшад үсөөншье һаа, булта оролдолго гаргажа, уран һайханай талаар бэлигтэй байһанаа гэршэлээ. Үхибүүдэй уран һайханай фестивальда һургуулиин багшанар, ажалшад нилээд ехэ оролдолго гаргажа, үхибүүдые бэлдэдэг заншалтай. Мүн хажуугаарынь гэртэхин гараа хантараад байдаггүй гэжэ адаглахаар. Нааданай хубсаһа, тайзан дээрэ табигдаха хэрэгсэлнүүд, слайднууд нарин нягтаар, гүнзэгы удхатайгаар хэгдэһэн байна. Энэ Сагаалганһаа эхилээд лэ ото бэлдээ. Энэ русский народный танцымнай Туяна Владимировна гэжэ багшамнай заажа, хэды үрөөгынгөө һолоор лэ отол бэлдэжэл, иигэжэл ябанал даа. Хоёрдохёо художественная самодеятельность гэжэ юундэ хабаадажа байна. Тиигээд лэ энэ бултадаал айн барингүйгөөр лэ, бэеэ шанга баряад лэ выступайгаал даа. Агын аймагай һургуулинуудай талаан бэлигтэй һурагшад хоёр үдэрэй туршада тосхоной тайзан дээрэ наадаяа табиха юм. Мүнөөдэр долоон һургуулинууд наадаяа харуулаа, үглөөдэр зургаан һургуулинууд гаргаха. Аягма Доржиева, Баир Самбуев, «Сагай хүрдэдэ». Дулдаргын аймагай һурагшадай хоорондо мүн лэ оюун бэлигэй «Ага нютагтаа» гэһэн фестиваль үнгэржэ байна. Соёл болбосоролдо уран бэлигтэй үхибүүдэй наада Хандажа Будаева сэгнэн хараа. Конкурсын түрүүшын эхин шата Зүдхэли тосхондо үнгэржэ, эндэ Тугшан, Шандали нютагуудай уран һайханай бүлгэмүүд наадаяа харуулаа. Үхибүүдэй гүйсэдхэһэн уянгата дуунууд, уян хатарнууд наадые харагшадай зүрхэ сэдьхэлдэ һайхан мэдэрэл түрүүлээ. Байгшанай январь һарада Зүдхэлиин уян хатаршад Хитад гүрэнэй ниислэл хото Пекиндэ уран бэлигээ харуулжа, Гран-при шанда хүртэһэн байна. Үхи хүүгэдэйнгээ бэлдэһэн наадые харахаяа түрэлхидынь ехэ олоороо суглараа, тиимэһээ тайзан дээрэ гараһан үхибүүн бүхэн нэрьемэ альга ташалганда хүртэжэл байгаа. Мүнөө концерт наада харуулжа дүүргээбди. Альга ташахадань ехэ баяртай байнабди. Удаан бэлдээбди. Шандалиин дунда һургуулиин уран һайханай бүлгэм буряад арадай урданай байдал харуулжа, үлгы тоонто Ага нютагаа шадамар бэрхээр түүрээн магтаа. 10 наһатай бэлигтэй дуушан Эльвира Жанчибон ерээдүйн сагта ёһотойл талын һургуулида гэнзэлүүлхэ уран бэлигтэй үндыжэ байна. Садикһаа эжымни, 5 наһатайгаа эжымни һургаан артист болохые. Тугшанай дунда һургуулиин уран һайханай бүлгэм мүн лэ ехэ һайн удха шанартай наадаараа хүн зониие һонирхуулаа. «Буряад оромни хайратай» гэһэн дууе Баир Сандагцыренов ехэ уянгатайгаар гүйсэдхэжэ, нэрьемэ альга ташалганда хүртөө. Конкурсын үржэлэлдэ Дулдаргын һууринай соёлой байшанай тайзан дээрэ Табтаанай ба Дулдаргын дунда һургуулинууд наадаяа харуулаа. Амаралтын үдэр Эрхэтэдэй һуудал байдалай захил хангалтын комбинат, ородоор хэлэбэл, КБО-гой ажалшадай һайндэр тэмдэглэгдэнэ. Хүн зондо аша туһатай байхын тулада тойрог дотор олон хүн хүдэлдэг гээшэ. Тэдэнэй дунда фотограф Цындú Цыденжапова. Тодорхойгоор Жаргал Цыденов хөөрэнэ. Цэндү Цыденжаповагай мэргэжэл угаараа дамжан ерэһэн. Абань Цыренжаб Цыденжапов 1960-аад онуудта энэл байшан соо фото зурагуудые хэдэг байһан. Мүнөө сагта басаганиинь абынгаа наһанай хэрэг үргэлжэлүүлнэ. Агын хүнүүдшье бүхы колхозоор, бүхы юумээр хуу ябадаг байһан. Жаа байхадаа би хаража һуудаг һэм би, ямараар юу хэнэб, ажалаа хэнэб. Улаан свет доро һуудаг һэн, проявитель юу хуу өөрөө хэхэ, фиксаж юу хуу тоже өөрөө хэдэг һэн. Папам бүхы ажалаа хэжэ байхадань һонин байдаг һэн. Мүнөө сагта КБО-гой фото зурагай буланда гурбан хүн ажаллана. Тэдэ ажаһуугшадай саарһа дансадаг хэрэгтэй, уран һайханай фото зурагууд болон бусад элдэб фото хэдэг байна. Үдэр бүри олон зон иишээ хандадаг. Гадна КБО соо гутал заһабарилха, хубсаһа оёхо, үһэ хайшалха болон бусад буланууд бии. Тэдэ ажаһуугшадай аша туһада, һайн шанартайгаар хэрэгыень бүтээхэеэ оролдодог. Хабар болоходонь хубсаһа хунараа харанабди, шалганабди, ямар юумэниинь ремонт болохоор байхадань, мүнөө вот гуталнуудаа сдавайгаад, хүүгэдэйнгээ гуталнуудые сдавайгаад, ремонтдо ябажа байнабди. Мүнөө иишээ КБО ерэжэ, баһа ямар юумэмнай танахаар бэ гэжэ, баһа сдавайгаад, харуулаад лэ. Энэ байһан зонууд, хүдэлжэ байһан, оёжо байһан хүнүүд бэзэлээ шанартайгаар, һайнаар оёдог, энэ КБО-до ерэжэ, олон юумэ захидагбди. КБО-гой ажалшадай һайндэр 1966 онһоо тэмдэглэгдэнэ. Мэргэжэлтэ һайндэрөө Цэндү Цыденжапова амаржа, гэртэхинтэеэ үнгэргэхэ түсэбтэй. Жаргал Цыденов, Даша Батоев, «Сагай хүрдэдэ». Мүнөөдэр Ага тосхоной «Баатар» гэһэн тамирай түб соо Агын дасанай шангай түлөө теннисээр мүрысөөн үнгэрөө. Тэндэ хизаарай эдир тамиршад уулзажа, эрхимээ элирүүлээ. 8 наһатай Дарья Раднагруева 2 жэлэй туршада теннис наадана. Тамирта дуратай, шуран басаган энэ тамирай зүйлээр ехэ һонирхоо. Мүнөө жэл Дарья түрүүшынхиеэ мүрысөөндэ хабаадана, ехэ оролдохоб гэнэ. Мне нравится теннис в том, что она быстрая игра такая. И я люблю такие спортивные занятия такие. А игра теннис, она спортивная. Мүнөөдэрэй мүрысөөндэ 7-тайһаа 18-тай болотор наһатай 64 тамиршад хабаадаа. Тон эдиршүүл гэбэл, Дарья болон тэрэнэй үеэлэнь Тамир Раднагруев гээд болоно. Тамиршад Ага тосхонһоо, Һүдэнтөһөө, Орловскоһоо, Аргалиһаа, Шэтэһээ болон бусад нютагуудһаа суглараа. Могойтын тамиршад жэл бүри дасанай шангай түлөө мүрысөөндэ эдэбхитэй хабаададаг. Бидэ Могойтыһоо 14 хүбүүдые мүнөөдэр асараабди. Агын дасанай турнир, тэрэмнай һаяда тиигээд табадахи или зургаадахи жэл, тэрэниие тон һананагүйб, но үзэлээ һайн юм турнир хэгдэһэн. Манай Могойтын хүбүүд мүнөө эхилжэ байһан, бага хүбүүд ехэнхи ерээ. Тиигээд иимэ мүрысөөндэ наадахадаа опыт, мастерство набираться боложо, хүниие хаража, яагаад наадана хүн гээд лэ ойлгоод лэ, ещё нэгэ дээрэ наадахые оролдохо гэжэ һананаб. Мүрысөөн хоёр үдэрэй туршада үнгэргэгдэхэ. Мүнөөдэр хүүгэд хоорондоо эрхимээ элирүүлхэ, харин үглөөдэр бүдүүн зон теннис наадаха. Энэ удаа энэ мүрысөөн долоодохиёо эмхидхэгдэнэ. Тамиршад, һоригшод энэ мүрысөөн мартын 20-ёодоор Шэтэдэ болохо хизаарай хэмжээнэй наадануудта һайн бэлэдхэл болоно гээд тэмдэглэнэ. Жаргал Цыденов, Даша Батоев, «Сагай хүрдэдэ». Хүндэтэ нютагайхид, энээгээр дамжуулгамнай түгэсэбэ. Анхаржа хараһандатнай баярые хүргэнэб. Дахин уулзатараа баяртай.